Yeah, Jamaica land we love, innit? It's a blessing. Get up inna di morning, get a whole a fresh river style. Every time. Yeah, this is Jamaica, yeah. Pam, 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 pam. Yeah man, a vibrant day with friends, yuh know. Chilling in the countryside. Stay tuned. Jah Jah blessings. Everything. Another day, giving thanks to life as usual. Jamaica Yard Life 101. Jah Jah blessings. Yeah man, today is a blessed day. Yeah man, a wi start off di morning, mi and Bridget deh. Wi deh pon di work, a clean up di walkway fi go over school, primary school, yuh know. So a seh today, it's a blessing, man. Yeah man, but yuh know it's something go. I'll show you around. Stay tuned. Yeah man, many blessings, man. Amen. Jamaica Yard Life, yuh know. Amen, man. Soldier through the world. Proper Briggy. Amen, youth. Righteousness, yuh know. Yeah, yuh know, Briggy a sharpen up di cutting tool, eh? Yeah man. Prop up di machete. Yeah, tek on di work, him a plan fi clean up round a corner deh. Yeah man, go over school. It's a blessing. Yes, man. Nuff a fool inna dem enjoy di youth. Positive vibes wi bring, Briggy. When yuh and him move, yeah, no fight. When mi and yuh move for one another, wi nah think bout nothing wrong, yuh know. True. Or no fuckery, or no wrong something. No, man. Wi nuh have no time fi crime and violence or negative. Yuh see? Right now, I'm on something godly. Alright. Yuh see it? A reality, yuh know, yes, man. Yuh see mi can Alex deh, man. Elite Jamaica pon di block. Yeah? Man, many blessings, man. Enjoy the music. Yeah, man. We can put in some music to this. How yuh seh? Yeah, some music to this. Yeah, man. A run inna school again. Yuh know weh something go. Yeah, man. Always giving thanks for life, yuh know. Yes, man. Kamali. Oh, yuh run up and down with that deposit never in your foot, sir. But people dem late, gwaan. Ah, bro, bro. General, yuh on the road. Crazy dance that. Yeah. 'Cause yuh have a contract fi do, so yuh show yuh money. Yuh still a go make a, yuh still a go try make one little hustle in same way. Exactly, your beast here. No, man, a mi a man, man. Yeah, man, mi a man. Fi a man, bro. A nuh a woman this, brother. A dem a down deh, a argument, brother. Him soft and real. Man, yuh know. Yo, about 40 bedrooms, man. What part? Yo, yuh see from weh deh, a bare breadfruit mi a eat. Yeah. My first plate of food I eat. Yeah. Fry? Roast, fry, mi have some, boil. Mi have some, mi know. Mi know. Mi know, roast it before mi fry. Cut it thin, rub it and look at salt water. That nice like a brother. Ah. I know about this man, yeah. Who try? So one pizza. But yeah, Brick man bring the video. And then boy seh, yo, pick two breadfruit roast. And find them breadfruit a roast. No, mi see him push it down him mouth look while. Because him nuh want mi come seh Bulla buy. But everything is nice. Man, seh mi push Bulla down him mouth look while. Mi see the looks. Yuh know seh this a mean more news people more than more. Yes. I read, I don't joke, yuh know. Seriously, man. I don't want Bulla again. Yuh know, want peace. We just eat food, man. And spice. Yeah. Yuh nuh haffi go wid di skin, man. Skin cyaan eat. Yuh look horrible, this one, I never hear. Yeah, yuh have a bad hair day. Yuh have a bad hair day. Everybody alright? Everybody. Why is it important for you to have a Dutch island kind of fishing? Yeah, country in its finest, man. Look at this magnificent beauty. From I've been going to school here, I fall in love with this. And trust me, mi can never stop falling in love with it. It's a blessing that mi can deh here today and look at it. Love yard. Bro, bro, deh pon di move, yeah. Always deh hard at work. Hard working youngster, yuh know. Yeah, man, blessings every time. Woo! Twin dem a check out Jamaica Yard Life 101. So how mi deh inna Zoom too? Blessings, man. Yeah, man. One love, one heart, Jamaica. Yo. Yo. Ready? Why? Yo. Turn on the light. Let me see. Turn on the light. Progress. Yo. Turn on the next light. Turn on. Hey. Go on with your switch now. You just put it. Hey. No, I say go, boy. Well, it's a working process, yuh know. So remember. Yeah, man. Go on. Press the button. No current nah reach. No current nah reach. Vibrate. True. Connect, right? That's why everything connect up in this. Alright. No, remember, we a work off a pull up. DK, go fi your. That a transformer? Yeah. Yeah, transformer. Why everything different? See it. So, yeah, the school. My daughter. Daughter in class. Yeah, man, the electrical class. And the students dem a put in the work, yuh know. Likkle, likkle do it. General. I set up a circuit. What yuh seh I set up, by the way? Visor, lights, switch, yeah, and with wall panel circuit, yuh know. Okay. So basically, maybe one room this or something. Yeah. But this a massive work, man. Because honestly, my brother, this is a great idea. Mi can't even set up this myself. We have to start the class from scratch. I got work, man. Yeah, man. But mi love the work weh di dem a put in, yuh know. Stay strong with it. Yeah, man. Jamaica Yard Life 101. School style. Blessings every time. Bike from far. Alright. Can't talk to yuh, yuh know. I should have one car, yeah, go out there. Oh, so that means I reckon my will set then. Well, me have to go make my one. Yeah, somebody. So, yeah, you get the pink and, your pink and white. You have gold, you have no gold, so you have to go get the pink and white and gold. Alright, oh, fine, fine. Hold him back. One way, one way, one way. Up the road, up the road. Up the road. Up the road. man. Guidance now, bro. Sports Max. Sky Sports. Dat catch pon camera here. Who did dat? Dat deh pon camera? Who did dat? Who did dat? Who did dat? Who did dat? We just know dat. Yeah, then one name already figure it out. Yeah, then in di gyal one and di female. Di gyal one and di female. Di gyal left him. It's smart. Blessings, you know, bro. Yeah, man, dem bwoy a play ball, yuh know. Trinityville community, yuh know it's something go. Blessings every time, man. Have to make a pass through. See dat? Ladies dem always chill out after school, yuh know. Yuh know, nice little reason. Yuh know, ladies always be ladies. Blessings every time. Blessings, Empress. Blessings, man. Jamaica yard life. Jamaica yard life. 101. Like, share, subscribe. Tell mi if yuh like it.